wng tongphuru tini MDC EM thama khe sabo sa raja rok kono phano khailaiya hinwi sai tongo. Bo bwtwi borok, omo hai borok rokno norok jaga rinai hai se. Omo hai borok media Kok Tripura wng tongphuru tini MDC EM thama khe sabo sa raja rok kono phano khailaiya hinwi sai tongo. Bo bwtwi borok, omo hai borok rokno norok jaga rinai hai se. Omo hai borok tini ang bis kao hai se. Tini ang bis kao. Tini ang bis kao hai se. Tini ang bis kao. Tini ang bis kao hai se. Tini ang bis kao. Aroni kosok kusom hwnkha khe ompio ri rohorjago. Aroni kosok kusom buino benefit khlainai. Amo hai borokno hwnkhe MLA swnam ri rwjago. Aroni joto kosok kusomno chwng khe rujuwi tongthoklai. O thaichuk kumun buphang sakani thaichuk kumunno naisigwi norokni banta do hwnwi sajak khe chwngno abono no naisigwi khwtwi monolai chwng khe ma tonglai sinai kwchar. BJP o vote bachao kha hwnwi se naisigwi tongbai khna bazaro manwi phalnai rok. Takhurok bukhurok ma salainai, srai srai kokno ma salainai hai se. Tipra Motha 5 bosor MDC ang tongkha. Ei je 5 bosor MDC tongmani yagulo ani je obhigota, ani je samung khaimani, abo se norokni loge ang share ma khaigranai. Karon o kokrokno sayang khe social media rogo, mobile ni message rogo, norok ano haino hai gaddar hwnwi rok se message rwi tongbai nai. Motamuti chini borok rok khasiya rok, bujiya rok, bubagrano doka rio, gaddar, doka, doka bas hwnwi mang sanai bango. Phiyaba borok bisingni kok siya, o bisingni kok siyani bagwi borok o kokno sai tongo. Kaje ei je 5 bosor obhigota o tini chwng je jagao thansani kok sawi chini Tipra Motha hwnwi tongnairok tabuk je bortomano netritwo rwi tongnairok tini thansa hwnwi kok sawi chini bubagrani mwkhang phunugwi sara Tripura rajyo o chwng jotono thansa khlaikha. Phiyaba thangnai 2021 o ADC o sorkar dokhol khaikha, thansani kok bai angbo MDC wngkha. Thansani kok bai 2023 Bidhan Sabha nirbachono MLA 13 jona swnamkha, Tripurani oitihasik, Tripurani itihas swnamkha. 2013 ni pore, eko 23 ni pore, 2024 o Tipra Mothani MP swnamkha, Delhi o kok sana nangani hwnwi. Phiyaba jotono Tipra Mothani thansa, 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 thansa hwnwi saile thangkha. Kintu ei je Delhi jora je chwng representative rohormani aswk jora chini kuno thansa se kwrwi kho. Bahai khe thansa kwrwi? Ek tongnairok kaisa bai kaisa kuno jogajog kwrwi. Khoroksa MDC jora kuno unnoyonmulok samung tangna bagwi prostab rikha hwnkhe rang kwrwi. Sudu rang kwrwi. Head office o thangkhe rang kwrwi hwnwi sajakma bagwi lukurok bo phaima saphaio chwng rang kwrwi. Othocho ek ekjon EM ni elakao, ek ekjon CEM ni elakao thangwi naidi borokni hwnkha khe rang kwrwi se wnglangliya. Box culvert wngwi bo phut, brick solong wngwi bo phut, nini khwtwng manwi bo phut, rignai manwi bo buisai swkang wng sinai, je kunu scheme wngkha o EM tongnai rokni aborokni khe buisai swkang wng sinai. Yang jara MDC tongnai rokni amchai wngkhe prostab rohorkha hwnkhe rang kwrwi. Prostab rohorkha hwnkhe rang kwrwi. Yang PWD EM no thang naidi. Ei je health ni EM, Tribal Welfare Department chalok tongnai Komol Koloi ni thang naidi. Chini Maharani Krishnapur bwswk unnoyon khaikha, Montang hai jaga khulogwi bwswk unnoyon khaikha. Haini bagwi bo tini aroni amchaini elaka bai riphrigwi si bunai, juta bai bunai hini hinjagwi kharwi tini omphio ma phaikha. Kharwi tini omphio ma phaikha takhurok bukhurok. Tini ei je EM MDC rokni bisingo se thansa kwrwi. Odhibesono tini Tiprasani bagwi, hamkraini bagwi proshno swngano hwnwi proshno khaikha hwnkhe proshno porjonto swngna rwjaya, tanwi rijago, not allow khaijago. Yang khe Bidhan Sabha o Pathanlal Jamatia no khoboi yang ko nini ko yasing kwrwi, bua kwrwi, mwsa bura de hin tamo hin sai tongkha. Nini Bidhan Sabha o Tiprasani bagwi kok sana hwnwi proshno tisamani Speaker sab allow khaya hwnwi social media o prochar khai tongkha. Tini ang bo sana muchugo, ADC ni council o bo haino Tiprasa ni hamkrai ni bagwi kwbangma ang proshno tisamani, ang bo allow khaijakya takhurok bukhurok, ang tini khulogwi ma sao, 5 bosor siring tongkha hai se. Bo jaga thansa, biyang thangkha thansa, Tiprasa ni hamkrai ni kok swngnani hwnwi proshno khaikheno allow khaijakya. Aborokno to chwng social media o riya. Kintu tongo, photo tisawi chwng bo rwi mano. Sei Bidhan Sabha ni mote hai kheno Bidhan Sabha o jebabe chithi rohojago, nini proshno allow khaijakliya hwnwi, sei rokom babe no anaro bahaino kwbangma omo hai allow khaijakliya hwnwi proshno, omo hai chithi chwng bo mano. A chithi chwng baino photo buwi prochar khai mankha mo muchukya. Chini Tiprasa rokno hoirani khlaina muchukya chwng. Chini Tiprasa rokno tai thwngna muchukliya. Jese khe phano rajani bisingtwi phano thansa wngwi samung tanglai chuano hwnwi tongmani, ehe. Rang chalaina se pailaiya. Yang khe saka saka ja sara Tripura jonogono sai tongkha thansa, thansa, thansa hinwi. Mujhe neta nahi chahiye, neta tang baidi hinwi. Othocho neta nahi chahiye, neta tang baidi hinwi samani. O je buni MLA, MDC, EM tongnai rok. Tini Contractor Association hwnwi khalai, tini Contractor Association ni bisingtwi jaga jaga o box culvert ni rang chao, lama ni rang chao. Prottek jaga o no borok development samung khaithani, kuno ekta office building tangthani, kuno ekta school building tangthani, kuno ekta jaga drain tangthani, prottek jaga o borok khitai tangthani porjonto commission chalai tongo takhurok bukhurok. Yang khai chwng thansa ma tongnai. Ar kebo thansa ma tongya. Borokni je commission khur tongnai rok, borok simi se thansa tongna nango, tai bad baki khe bigra rawi norok sudu thansa ni imang nugwi, sudu Greater Tipraland ni imang nugwi norok bigra rawi tongdi hinwi samani kok se kwlai takhurok bukhurok. Tini ang bis kao hai si. Tini ang bis kao. 5 bosor bai khe laikha ang sai mano. Oro amchaini lukurok kwbangma o jaga ani uporo joli tongnai ang tongo sai mano, ang sai mano. 5 bosor nwng tamo khaikha hwnwi sanai sai mano. Tini ei je 5 bosoro ang si sai mano, ang bahai khe miyat kati rikha 5 bosorno kuno ekta samung khaimiya. Tophano, tophano borokni jagati ang samung khaimiya khe tamo ba ani bondhu bayap Bharatiya Janata Party dolo tongo. Kwbangma ani bondhu bayap tongo, MLA tongo, MDC tongo, montri wngjak tongo. Borokni bisingtwi ang kwbangma o amchaio development ni samung khaijak tongo takhurok bukhurok. Ei development samung rok yang khe kok sai tongo amchaini MLA, boni je twi phaio nai, buni okat kwrwi thangwi kaisa samung tubunani jotto ang twi phaimani se, ei ang samung twi phaimani o jaga porjonto borok thik moto samung khlai maya, corruption khaiwi contractor no rang chawi lama 1 bosor bo tikiya, kereng kurang wngwi thangbai kha, thangnai di takhurok bukhurok je lama tabuk swnamani lama porjonto kaham khe swnamya, obo de elakani development nainai rok, obo de Tiprasani hamkrai nainai rok. Tini norok uansukdi takhurok bukhurok. Aboni bisingo se twi phaijago kha Montangni malikno. Montangni malik ek number corruption khur, ek number rang chakrak, public bai kuno jogajog kwrwi. Sodagar Koloi le at least amchaio guriwo. Buni kam tai kuno kwrwi, sorkari rang khamriwi. Khumulwngni nini Mungia kami thango, Mungia ni waisano Montang thango, Montangni haini hai Khumulwng phaio, buni tai kuno kam kwrwi. O Montang si buni health department, o Montang si buni tourism department, o Montang si buni tribal welfare department ADC ni, o Montang simi si buni ARDD department takhurok bukhurok tai mungsa khaima kwrwi. Norok news rogo nukna tabuk viral wngwi tongo. News rogo nukna tabuk viral wngwi tongo. Ei je Maharani Krishnapurni amchaini lukurok bono juta bai bunai hinwi sai tongo. Ei Maharani Krishnapurni amchaini bororok bono riphrigwi bunai hinwi tongo. Tini EM wngwi bo mungsa rwi kabuya. Ei je MDC Development Fund ni 25 lakh waisa, 50 lakh waisa, 75 lakh waisa. Ano swngdi norok ang tamo khaikha o amchaio. 25 lakh ni somoyo tamo khlaikha, 50 lakh ni somoyo tamo khaikha, 75 lakh ni somoyo tamo khaikha, thangwi zonal office thangwi kheregwi naidi. A samung rok ang khwdwk khaikha khaiya, norok guriwi naidi. Ang bui hai bolai kok sanai borok ya, bui hai bolai kok sanai borok ya. Thangwi naidi norok office kachari o ebong bortomano kunu samung khlaijak de khlaijak ya, je kagoj ni mote norok nai naidi hai se. Ang oro hai rikha, oro hai khaikha hwnwi ang saya. Je jaga bui nangjagwi sano, loge loge no aboni samung khlai rwo hai se. Tini ei je Maharani Krishnapuro Komol Koloi 5 bosor bo tamo khlaikha thang naidi. Tini aroni amchaini lukurok bono riphrigwi tongra hinwi tongo, buna hinwi tongo. Aroni kosok kusum hwnkha khe ompi o ri rohorjago. Aroni kosok kusum buino benefit khlainai, amo hai borokno hwnkhe MLA swnamri rijago. Aroni joto kusuk kusumno chwng khe rujuwi tongthoklai, o thaichuk kumun buphang sakani thaichuk kumunno naisigwi norokni banta do hwnwi sajak khe chwngno abono no naisigwi khwtwi monolai chwng khe ma tonglaisinai, kwchar majra phlak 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 khe rang chai thangmano khe chwng tai nuklailiya hai se. Tini takhurok bukhurok belai kheno dukhu nango. Ang aboni bagwi tini Tipra Motha maya kwrwi. Amo hai kosok kusum no le ang accept khlai maya. Norok accept khlai de khlai khlaiya sai maya. Ang le accept khlai maya. Amo hai kosok kusum no ompi amchai jaga riya hwnwi no ang tini BJP ni prarthi wngwi bono mechenna hwnwi bachajak. O jaga amchaini lukurok sichanani dorkar. O jaga amchaini lukurok loge rinani dorkar. Ang le accept khlai maya. Je bekti chini Bru bosong rokno, chini Reang rokno langsi, langti chungti khairika montango. Othocho a langti chungti wngnai rok rang khoksa phano maya. O gari parking khaibo rang bono nao. A jaga borok thuna hinwi thangwi je obo khaibo bono rang nao. A bihikni totra rogo yasi rogo rang chaksi sila jaga se kwrwikha. Tai borok borok kanjak tong ang ba tai nukliya ba. Abo bwsai simi se sisinai. Bwsai simi se sisinai. Biyang biyang kani tongkha rangchakni puni o borok, chen rok, local kotam tam rok. Kaji takhurok bukhurok, ang o ompi amchai le bono le ang accept khlaima. Chini ei Bru bosong rokno bo tamo sa, chuak puasa bai vote paimano, poultry bahan, poultry ko tok kuphur tlang thang gelo Reang rokni vote mano. Omo hai jaga chini Jamatia rokno chuak opungwi khanga hopungai khanga gelo vote mano hwnwi kok sanai. Je bekti Raja Maharaja rok tamo khailangkha hwnwi sanai media kok Tripura wngwi tongphuru tini MDC EM thama khe sabo sa raja rok kono phano khailangya hinwi sai tongo. Bo bwtwi borok omo hai borok rokno norok jaga rinai hai se, omo hai borok rokno norok jaga rinai. Amo hai behiya tadal fajil borokno norok jaga rikha khe norokni kwpalo le achai kha hai se. Ang tai saliya tamo achai kha abo norok siwai se. Kokborok bai kaisa suluk kwrwi diba? Tamjani kwpalo achai phu. Achai khai se. Norokni kwpalo khe taklai le achai sinai. Vote ri de, swnam de, rang chari de. Taibo swnam de mohai. Takhurok bukhurok. Norok at least sabo samung tang, sabo samung tangya. Bono nai vote ri de. O jaga party important liya. Samung tangnai borok BJP o samung tangnai, CPM o tongwi bo tangnai, IPFT tongwi bo tangnai, party ya borok, borok si koi kon nini bwkha kuar wngna nango takhurok bukhurok, ei party bai ya, borok si bwkha kuar wngna nangnai, bo borok samung tang, bo borok samung tangya, o borokno si norok sinina nangnai, norok ki corrupted rang chakrang neta de nang, naki kubui kubui samung tangnai de nang, obo norok uansugwi agami dino vote ridi, agami 17 tarigo oboni result mana nangano takhurok bukhurok, obo chwngno nang thani ang asas bisas narwgwi, nang thani kobomung narwgwi, ani o kisisa kok narwkmani orono mwthaka.